Saya ada pergi Satun, tapi ramai yang tak pandai cakap Melayu. Berbeza dengan Patani, Naratiwat. Kenapa ya? Okey, jawapan dia sangat simple. Di mana pun kita lahir, yang penting kita wajib fasih bahasa kebangsaan negara kita. Ada warganet Malaides yang pernah pergi ke Satun. Satun adalah salah satu provinsi yang ada di Thailand Selatan. Ternyata, warganet Malaides merasa heran, kenapa orang di Satun tidak berkomunikasi dengan bahasa Melayu. Sehingga warganet Malaides pun bertanya kepada salah satu influencer dari Thailand, yang bisa berbahasa Melayu. Saya ada pergi Satun, tapi ramai yang tak pandai cakap Melayu. Berbeza dengan Patani, Naratiwat. Kenapa ya? Okey, jawapan dia sangat simple. Itu Satun. Satun di negara Thailand. Dan tidak wajib bagi orang Thailand boleh cakap bahasa Melayu. Bahasa kebangsaan kami, bahasa Thai. Tak ada apa yang perlu pelik. Di selatan Thai ni ada semua 14 wilayah. Kita ada logat, pasar, Thai. Ataupun logat yang lebih kurang dengan orang Siam, Malaysia. Siam Kedah, Siam Perlis cakap. Majoriti orang selatan Thai cakap bahasa Thai, termasuk Satun. Tetapi di Satun ni ada beberapa kampung masih cakap logat Melayu. Di Thailand ni dia sama. Utara ada logat dia, Isan ada logat dia, Selatan ada logat dia. Logat dia ni macam bahasa Melayu baku dengan logat orang Sarawak cakap. Bunyi lebih kurang tapi tak sama. Macam tu dan tak faham. Orang Bangkok pun tak faham orang Selatan Thai cakap apa. Tak faham orang Siam Kedah, orang Siam Perlis cakap apa. Tapi di Patani Yala Naratiwat pula, majoriti dekat situ tak boleh cakap logat Selatan Thai. Logat tempatan mereka ni adalah logat Melayu tempatan yang mana lebih kurang dengan Kelantan. Tak sama tau dengan Kelantan tapi lebih kurang. Hampa pergi tanya orang kedai Tom Yam, suruh dia cakap Selatan Thai ataupun suruh dia communicate dengan orang Siam kat Malaysia ni, mungkin dia tak faham. Tapi kalau saya, memang saya fasih lah. Logat Selatan Thai tu, kalau saya nak maki orang, memang saya sapuh dengan logat Selatan Thai. Sebab saya lagi lebih fasih logat Selatan Thai berbanding bahasa Melayu. Kesimpulannya, di mana pun kita lahir, yang penting kita wajib fasih bahasa kebangsaan negara kita. Jawaban dari influencer Thailand yang diberikan sebenarnya memberikan jawaban yang telak untuk para kaum Melayu Malaides. Yang seharusnya menjadi cermin bagi warga Malaides khususnya mereka para kaum Melayu Malaides. Yang dimanapun seseorang lahir dan dibesarkan, maka ia wajib menjunjung tinggi bahasa nasionalnya. Ketidakmampuan warga Malaides dalam penguasaan bahasa, yang hingga sampai saat ini masih menjadi masalah, bahkan hingga sampai mereka bawa ke ranah politik. Untuk itu, jangan harap warga dari etnis lain atau etnis keturunan di Malaides, mampu berbicara menggunakan bahasa Malaides. Sementara untuk warga dari etnis Melayu Malaides sendiri pun, masih ada yang tidak bisa berbahasa Malaides. Bahkan ada juga yang sampai mencampur adukan bahasa nasionalnya dengan bahasa Inggris, yang disebut dengan bahasa rojak. Dan itu berarti mereka sendirilah yang merusakkan bahasanya. Sementara itu, kita pun seringkali melihat orang-orang Malaides memberi contoh dengan Indonesia, kepada warga negaranya yang tidak menghargai bahasa nasionalnya. Mengaku, sayalah anak Malaysia. Tapi yang paling menyedihkan sekali, ramai di kalangan pemimpin-pemimpin di AP tak fasih berbahasa Malaysia. Tak macam rakyat Indonesia, semua fasih berbahasa Indonesia. Saya puji masyarakat Cina di Indonesia. Begitu juga masyarakat India. Kerana mereka cinta kepada Pancasila, mereka sanggup tukar nama Indonesia. Mereka sanggup bercakap bahasa Indonesia. Mereka sanggup bersekolah sekolah Indonesia. Ini baru betul-betul semangat patriotik terhadap negara. Tapi apa yang berlaku di negara kita adalah berbeza. Nama je warga Malaysia, tapi tidak fasih bercakap bahasa Malaysia, tidak menghormati bahasa Malaysia. Dah duduk Malaysia dah berapa tahun, tapi tak pandai bahasa Melayu lagi. Daripada rakyat Malaysia ke, tapi tak pandai bahasa Melayu. Balik Cina lah. Kenapa ramai yang bukan Melayu ni tidak berapa pandai atau tidak berapa fasih bahasa Melayu? Kan? Seringkali isu ni menjadi topik hangat bualan di ruang media sosial,
Bahkan seringkali yang tidak pandai berbahasa Melayu ni dicaci maki dan dikutuk. Kemudian diperbandingkan dengan misalnya ni orang Thai. Kenapa semua orang Thai berbahasa Thai sahaja, fasih dalam bahasa Thai? Adakah orang Korea yang tak pandai bahasa Korea? Jadi hari ini saya nak kupaskan isu ini, iaitu kenapa yang bukan Melayu tidak fasih bahasa Melayu. Pertama sekali, negara Malaysia ini adalah sesuatu negara yang sangat unik kalau dibandingkan dengan negara-negara jiran. Sebab Malaysia ni ditubuhkan berlandaskan keterangkuman ataupun inclusivity, ataupun negara yang majmuk yang merangkumi pelbagai etnik dan budaya dan bahasa masing-masing. Okay, ia menjadi suatu situasi yang sangat unik ya semasa negara ini ditubuhkan. Okay. Jadi kalau dibandingkan dengan negara jiran Indonesia ataupun Thailand, mereka ditubuhkan berlandaskan prinsip nasionalisme, iaitu satu bahasa, satu budaya, satu jiwa lain. Jadi dari mula sejak negara ini ditubuhkan, asas dan dasar dah berbeza daripada negara yang lain dan mendatangkanlah kesan yang agak baik dan agak buruk sekaligus. Okay? Oleh demikian, parti-parti politik juga ditubuhkan berpaksi kaum masing-masing. Okay? Maka mulalah persaingan hak masing-masing dan sentimen perkauman diapi-apikan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab sehingga perasaan nasionalisme semakin pudar di antara kaum yang bukan Melayu. Tahukah kamu salah satu negara dengan etnisitas paling beragam di dunia? Bukanlah India, bukan pula Tiongkok, melainkan Indonesia. Secara nasional, Indonesia memiliki lebih dari 1.340 suku bangsa dan 700-an bahasa daerah. Dari Aceh di barat hingga Papua di timur. Hampir setiap pulau memiliki budaya, busana, adat, istiadat, dan bahasa yang unik. Namun yang lebih mencengangkan di tengah struktur etnis yang begitu kompleks, Indonesia justru berhasil menciptakan kesatuan komunikasi nasional. Pasca kemerdekaan, Indonesia menetapkan bahasa Indonesia sebagai bahasa resmi negara, agar masyarakat dari berbagai latar belakang dapat berkomunikasi tanpa hambatan. Jika ada warga negara tidak bisa berbahasa nasional, fungsi utama bahasa sebagai alat pemersatu akan gagal. Dan hal itu bisa memicu perpecahan sosial, serta melemahkan rasa kebangsaan terhadap identitas negara. Sementara di Indonesia, bahasa Indonesia diterima secara total sebagai identitas nasional yang merata di semua suku. Sedangkan di Malaides, bahasa Malaides kerap dipandang sebagai lambang etnis tertentu saja. Untuk itu, tidaklah salah jika kaum lain tidak akan pernah mempunyai rasa memiliki terhadap bahasa kenegaraannya, meskipun telah menjadi warga negara Malaides yang sah. Akan tetapi, ketika nama bahasa itu disederhanakan untuk mewujudkan rasa persatuan, banyak dari orang-orang Malaides yang protes, terutama mereka para kaum Melayu Malaides yang gila akan kemelayuan. Untuk itu, dalam urusan identitas berbangsa dan bernegara di negara Malaides takkan pernah selesai, sebelum warga Malaides, khususnya mereka para kaum Melayu Malaides, melepaskan ambisi mereka terhadap konsep kemelayuan, atau konsep halusinasi alam Melayu mereka. Cukup sekian video kali ini. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.